Ҫӗнтерӳ вальсӗ чӗресене хумхатрӗ. Шупашкарти Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче ҫамрӑк патриотсен черетлӗ балӗ иртрӗ. Хальхинче унта пиллӗкмӗш, улттӑмӗш классенче вӗренекен 25 ушкӑн хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳ вальсӗ хӑйӗн кун-ҫулне мӗн авалтанах илет. Чӑн та, кадет балне сӑнанӑ май 1945 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ташланӑ вальса аса илме те пулать. Анчах ун чухне ташлакансен пичӗ-куҫӗнче вӑрҫӑ ахрӑмӗ илсе килнӗ йывӑрлӑха пула куҫҫульпе хурлӑх туйӑмӗсем палӑрнӑ. Халӗ вара кадетсем ҫак ташша ҫӗнтерӗве халаллаҫҫӗ, илемлӗ хусканусем урлӑ телейлӗ ачалӑхпа мирлӗ те тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав тӑваҫҫӗ. Балра кадет класӗнче вӗренекенсем виҫӗ енлӗн тупӑшрӗҫ. Тӗп тата ирӗклӗ йӗркепе ташларӗҫ. Ҫавӑн пекех тӳресем чи лайӑх ташлакан мӑшӑрсене те палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.